ТӀаккха боху да элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: шел тӀаьхьа шух вехана верг вуй, цунна дуккха а къовсамаш карор бу, боху цо. Ша дӀаваьллачул тӀаьхьа кхидӀа бехаш болчарна дуккха а къийсамаш карор бу, дар-дацарш хир ду царна юкъахь. Иштта дуй, вуьшта дац, хьан иштта деза, вуьшта деза бохуш. فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين. Эцу хьолехь аша хӀун де? Шен суннат хьаэца. Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, суннат хӀун ду? Иза Къуръан ду, Къуръанан тафсир ду цо шен суннатехь дина долу. ХӀунда аьлча Къуръан АллахӀегара ду, Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, суннат хьаьнгара ду? Иза АллахӀера ду. Суннат иштта АллахӀера ду. Хьадисул къудси санна. ХӀунда аьлча Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа хӀума ма ца до шегара. Цо деш долу ша долу хӀума, иза АллахӀера ду. Цо ламаз эцар АллахӀера ду. Цо ламаз дар АллахӀера ду. Масала, Къуръан чохь ламаз де аьлла, амма цуьнан ша долу сифат Къуръан чохь ца дуьйцу. И суннатехь дуьйцу, амма иштта де АллахӀ Дала я Жабраил-малик доуьйту, Ӏалайхиссалам, гойту, я цунна даг чу тосу иштта де аьлла, я цунна гӀан гойту, масала. Аьлчи Къуръан АллахӀера ду, суннат АллахӀера ду. И шиъ АллахӀера ду. Цундела аша леладойла шен суннат, иштта шен халифашийн суннат, боху цо. ХӀунда аьлча халифаш уьш, радияллаху Ӏанхум, Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, даиман уллехь хилла бу. Цара цуьнгара массо а хӀума хьаэцна. Царна хаьа цо хӀун до, хӀун ца до, хӀун дича хӀун хир ду. Ӏилма цуьнгара уггар а чӀогӀа хьаэцнарш уьш бу. Цундела цара дӀа а нисдина, закат лур дац шаьш Элчанна делла долу, Ӏалайхиссалату вассалам, шаьш цунна лур ду, цунна бен луш дацара аьлча, Абу Бакрас хӀун аьлла, радияллаху Ӏанху? «Валлахи, — аьлла цо, — Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, луш хилла долу тай дара, и тай лур ма ду ас шена. ХӀунда? И цуьнан суннат долу дела. ХӀан, тай-м хӀумма а яцара-м, ца делча а аьлла, Ӏаддитур дац ша боху. ХӀунда? Жима далахь, доккха далахь, и суннат ди, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, схьаоьцуш хилла долу, аша шена а лур ду. ХӀунда? И динан дакъа долу дела. И дин дакъа ду иза. Ислам дин луш ду цо иза тай. Элчанна луш дацара цо, Ӏалайхиссалату вассалам. Бусалба пачхьалкхана луш дара цо иза. Ткъа Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀавахана, амма пачхьалкх йисна. Ткъа и пачхьалкх кхидӀа йиснехь дӀаяха езаш ю иза. Цундела и пачхьалкх дӀаяхарх доьзна ду лучо тай далар, лучо шай далар, лучо, Ӏамочо Ӏилма Ӏамадар, иштта кхидӀа а. Лучо закат далар, бечо кхин шен болх бар. Аьлча Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀакхалхарха, болх сецна бац. Шен латта леладе, шайн зударий бала бе, шайн деба, шайн йохкар-эцар лелае, шайн тӀом бе, шайн къахьега, шайн жа даржаде, иштта кхидӀа а. Шен хӀума тега. Пачхьалкх сецна яц, нах бехаш бу кхидӀа деба а дебаш. Цундела цунна делла долу тай лур ма ду. ХӀунда, маьӀна хӀун ду цигахь юха? И ца далар, хӀокхунна тай ца далар магийча, доцчунна важа ца далар магийча, пачхьалкх оьшуш ю. И кегий хӀумаш тӀехь Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, лелийна долу, и шен меттахь хила дезаш ду, эшам боцуш. Эшам боцуш. Эцу тӀехь саца а сецна, цу тӀехь чекхваьлла иза. Цундела и тай ца луш верг охьа а этта, цо и ло аьлла, и ву хьан тӀе валлалц. Цундела цо пачхьалкх кхидӀа гӀарч аьлла саца а йина, чӀагӀйина. Цуьнгара и масал долуш, вукхуьнгара масал долуш, Элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, масал долуш, юха Абу Бакригара, радияллаху Ӏанху, масал долуш, Ӏумарс, радияллаху Ӏанху, кхидӀа дӀаяхьа и пачхьалкх 10 шарахь, кхидӀа шор еш. Юха кхидӀа Ӏусманс, радияллаху Ӏанху, юха кхидӀа Ӏелас, радияллаху Ӏанху, иштта кхидӀа болу асхьабаш, табиӀинаш, табиӀи табиӀинаш, радияллаху Ӏанхум. Цо шадерриге хӀун гойту? Эцу суннатах тасавалар. И суннатах тасавалар хӀун ду? Ма-аллара, ахь тай луш дарий, Элча волчу хенахь заманахь, Ӏалайхиссалату вассалам, дара, ахь и тай схьалур ду хьуна. Бусалба пачхьалкхана оьшуш ду и, дӀаяхьарх доьзна ду иза. Цкъа делахь хьукам ду и иштта, шозлагӀа делахь и оьшуш ду. Аьлча и жима дара аьлла хӀума Ӏад ца дитина цара. ХӀунда аьлча и кегий хӀумаш вовшахтоьхчий бен хуьлуш яц и йоккха пачхьалкх. Эшам ца бина цара. Иза чӀогӀа коьрта хӀума ду. «عضوا عليها بالنواجذ». Эцу шен суннатах тасалойла шу шайн кхелашций. Кхелашций хӀунда тасало шу, цергашций хӀунда ца тасало? Церг гӀийла ю, юткъа ю, кагло, амма кхелаш чӀогӀа ю. Кхелаш биъ сув болуш ю. Кхелашций хьалаьцча хӀума чӀогӀа хьалоцу. Кхелашца хӀума кагло, амма цергашций хьо каго ваьртахь, церг кагъяла атта ю. Цундела кхелашций хьалаца бохург ду, чӀогӀа схьалацалахь. Вуьшта хьоьга цергаш ехка бохург дац иза. ЧӀогӀа схьалацалахь. Лаккхарчу тӀегӀан тӀехь шен суннат чӀогӀа хьалацалахь, тӀаккха декъала хир ду шу. «وإياكم ومحدثات الأمور», боху тӀаккха цо. Варелаш, ларлолаш керла хӀумаш юкъадахарах, я керла юкъадаьхна долу хӀуманашах ларлолаш. Хьажал, таханлерчу дийнахь хьо дуьнен тӀехь мел болу бусалба нахана, цу керста наха керла низамаш ду вайна хьадуьйцуш. Демократи бохуш. Ва хӀара низамаш, зударийн бакъо, берийн бакъо, акхарошийн бакъо бохуш.